Chira y'oboikeranu y'okorigia ekerogo ki'obojumbe korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba ime y'ekaunti ya Kisii, Doctor Daniel Manduku ase rituko ria rero gati y'abagaka korwa ase ensemo ya Gesaba kwa Ichuni nigo nabekire egutwa ase oborai bwaye na goteba buna mbache komobwatia ase obochori obonene bore bosio eri koenekia nkonyora are ekerogo ekio rikonyera ebunge eyio ya Nyaribari Masaba omoriki oito bene Sarah ose Mildred Momanyi noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Namatuko atatoka atigaire, erio obochori gochia goikerana abwo chitariki kianda, omotienyi o gatano na gatato. Ime y'ewodi ya Ichuni ase esukuru y'oboroso ya Gesabakwa, nigo omoganda bw'abamenyi b'ensemo eyio besokia, erio komoa amagoro Doctor Daniel Manduku, oyio okorigia ekerogo ki'obochumbe goetera ekiama gia ODM, ase boigo bamobekera egutwa Erio gochia kobara. Engoro, aye omonyene ekeene, omonyene obwanchani, oroche twakoeire omwana oo Manduku, twamobekire ase okoboko kwao okomosi. Engoro, torende, otoigorere oborabu, buna gwatoigoreire bono, ekiagera Manduku abuchire Iga iga buna omokenya o nyancha. Ase engencho ekegusii eke nakorerwe nekenene, tigotaka asari, tari bo? Ritang'ani, oo nkobasaba abanto baminto, tarehe tisa omotienyi o nane ewiki egocha, buna mwachire iga, moboke mambia, moboke nendamwamu, nabasae morukore getuo. Omokoganya bakachia abariru, twatangasirwe mwanche amang'ana ayio. Onde bwensi otabwati pigipigi, otanyare goika getuo, ngocha kobanga ne chipigipigi chikoira abanto korwa nyomba gochia ebituo, chikure kera gokora pi. Manduku oyio otabisa omogoko oye, nigo abagania abamenyi abwo gwesokia rituko ria Jumaine na komoakera ekura, ase boigo ateba aria arache kobaikeraneria Gati yabo korwa chibasari echio chirabe goetania chilifu 53. Amang'ana aria nyigwete mokoegwa ebasari esiringi elfu moja, abande mokoegwa egento egetang'ani onkoigora obisi ye chibasari iga Ichuni. Egento gia kabere, ebasari y'ense kabisa omwana akoegwa gochakera ewiki egocha siringi elfu nane. Kera omwana okorikia efomu otagete chibesa chigosoma Akoegwa siringi ngapi? Gose Raila gatebete nkorwa are elfu sita chiaba chia chiaba aba aba abakoro. Inche bono nkorwa elfu nane. Tari bo? Igo bono twachakire egasi, tari bo? Lakini egento ekero ndabakorere abanto baminto, gose mwasomirie abana, naende abana baterire isiko igaa, omokwegwa abanto nkorikwa bare chigasi, mwanya korekera obosigari? Mwanya korekera obwalimu? Abarai mobegete aria obakoonye amabaga ayio, obakoonerie abatajiri, ayande baire gochia boikoyo. Amang'ana ayio nkoerere korwa rero, mwanche amang'ana ayio? Kero okogenda echiiro, okogora rikongo gose ritororo? Okogora rikongo gose ritororo? Manduku ne rikongo? Manduku ne rikongo? Abanto baminto, tarehe ikomi tomerane igaa. Toite chieri ikomi, totereke ekero twabuire mwanche amang'ana ayio. Ne rituko erimo rioka ritigarete, erinde eri bono chikampeini chichie gosiekwa bene, ase bono riatigaire amatuko atato oka, erinde rioba.